Nah, sekarang kita mau pindah. Lewat sini langsung parkiran lah. Pindah. Balik kita sekarang. Nanti nonton ya. Hah? Nonton ya gitu masak gitu. Nanti beli makanan, info-info, titip-titip ya. Iya. Siapa tuh? Coba sudah sampai di Bali sekarang. Belum ya? Sekarang kita lagi makan. Karena bisa main. Fel. Ini kita udah di Nunam Kalu buat hotel. Nih, kita dapat private pool. Ayo Fel masuk. Kita masuk. Kita ketemu toilet. Terus di sini ada bathtubnya juga tuh. Masuk ke dalam kamar. Ada dalam. Terus baru ke ruang tamunya nih, dikasih. Terus terakhir ada apa nih? Ini ruang makan. Di sini tuh lengkap banget ya. Karena di sini ada tempat untuk airnya, terus ada kompor. Di sini ada peralatan untuk ambil teh apa ya? Mana? Tuh. Terus ini ada kulkasnya juga. Kulkasnya dingin nggak? Coba cek. Atasnya ini nggak? Coba atasnya. Dingin nggak? Dingin. Soalnya ini pembuat es batu nih ada. Nanti kita bikin ya es batunya ya pakai air ya. Taruh. Kita lihat. Terus ini ada wastafel juga. Ini deh. Ini ada Ini kayak oven gini dan nih, untuk pembuat mesin air. Lengkap banget ya Pel ya. juga. Taruh. Nah, sekarang kita mau jalan-jalan ya Pel ya. Kita mau jalan-jalan dulu. Yuk, dadah Pel, dadah dulu. Ya aku buka. Dadah dulu sini. Dadah. Lihat sini dong. Sebentar. Lihat sini. Bye dulu. Hai guys. Guys, kita sekarang lagi di GWK. Dipanggil tuh. GWK. Ding ding ding. GWK. Lagi tunggu antri tiket. Beli lagi ininya mas, pakai yang gue pernah beli. Di sini. Iya, gak rusak. Iya. Masuk aja ke serius loh. Makanya nonton nanti ya. Kita kemana guys? Mana kan? Enggak tahu. GWK. Kamu tiketnya mana? Oh, di Kuku jadinya. Novel sini Fel, habis beli kacamata. Coba kasih lihat kacamata. Bos, Pak. Nah, kita bentar lagi sampai di GWK-nya. Halo. Fish eye. Oh, nggak mas, nggak dibawa keluar ya. Gue bawa tongsis. Ya. Apaan, Pel? Kumbar karena tadi. Topeng. Jadi guys, kita dari mana nih? Mau turun. Turun ke bawah. Mau makan bakso. Nah,
ngomong. Nih guys, jadi sekarang kita ada di Uluwatu. Lihat yang sana. Ngomong, kita sekarang mau lihat monyet guys. Yuk kita cari. Ini, mau nggak? Mel, Mel di mana Mel? Monyetnya tuh. Temennya Marvel. Duduk. Ya udah duduk. Ah, jangan. Kamu jangan dukin makanannya, nanti dia mau. Iya weh. Pel, makanannya tuh. Kasih makanannya Pel, kasih tuh. Itu makanannya di sebelah kamu. Di bawah kamu, kamu dudukin. Jadi pegang kalah apa? Mana? Ya udah jangan. Pacar diganggu. Tuh, dia bilang Sini Marvel sini. Dia bilang kayak gimana? Marvel liatin monyet ini, jangan dibahas dari belakang aja. Kamu ngapain? Yuk. Jangan takut. Bye. Sekarang kita lagi mau keluar yuk. Kita keluar sini juga kan? Kayaknya. Bukan harusnya. Dua, tiga. Nih guys, jadi sekarang kita udah nyampe di pantai Melasti. Jadi pantainya ya guys. Doain foto sama David. Ayo, udah lama nggak foto loh. Nanti bikin apa tuh namanya? Ke Jimbaran. Terus kita lagi main-main di pantai. Jadi tuh kali ini airnya lagi surut guys. Waktu itu kan lagi pasang, jadi pasang. Yuk. Pasang jadi naik banget. Terus sekarang kita mau ke bus, kita mau makan di Jimbaran. Bye bye, see you there. Nonton ya. Sudah. Oh. Lagi naik ini rame. Mau lagi naik apa ini? Mobil apa namanya? Lagi mau kemana sekarang? Ke kapal. Ke kapal. Nanti naik kapal lagi ya? Kamu nanti naik mama sendiri, jangan digendong. Tunggu dulu dong. Ben. Nih guys, kita udah di luar. Udah video di luar. Ini di sana bos. Di mana, Pak? Tadi putar. Oh, katanya. Marvel, lihat sini, Pak. Halo. Oh, ditutup. Tanah lot di Bali. Kenapa harus iya? Kenapa harus iya? Marvel. Ini buat vlog Marvel guys. Hai. Marvel dong. Oh isi Brian juga. Widih. Oke. Yang bisa di zoom.
Rame ya guys, soalnya kita pergi bareng banyak keluarga. Ini ada kamar juga nih, kamarnya. Itu apa namanya? Itu apa? Itu apa? Oh, terus ayo jalan-jalan. Kita lagi di Jatim Park 3. Pakai tangga aja. Kita turun ya. Ben, Ryan. Melewati zaman Permian Halo. juga dikenal dengan periode Lihat sini, lihat sini, Mas. yang diduga menjadi Marvel. kebakaran batu bara yang dipicu erupsi sekitar 290 tahun. Ya, sekarang kita mau naik apa, Pel? Naik perahu kayak niat gara-gara itu. Ini kita lagi ngantri sama Koko David. Yuk. Kita udah mau naik. Sorry. Kita udah naik. Iya, nanti kita berhenti dulu videonya ya. Kita sekarang udah keluar. Gue takut gak? Takut ya, Bin? Sekarang kita lagi di 3D Aquarium. Pel, sini, lihat sini. Yunya makan kamu tuh. Aduh, makan dia. Ih. Yuk, jalan lagi yuk. Kita lagi main mencari telur, Pel. Ini telurnya. Tuh, situ tuh. Tuh di pantatnya tuh. Anda juga bisa langsung melanjutkan perjalanan menuju area hutan dinosaurus, Ice Age atau Museum Ice, dan juga langsung ke area Yuk, jangan lama-lama yuk. negara. Terima kasih atas kunjungan Anda dan selamat menikmati wahana-wahana kami, tentunya hanya di Denpasar, Jawa Timur. Saya foto Pe sama itu Pe. Mana? Kita di Ice Age. Di sini tuh salju ya? Ya, dingin nggak sini? Enggak. Beli topo. Kita sekarang di rumah dan ini bye.